чылпазы үлікін чағдып жытқыны сырының чүрең ерді сақсты қайдықта алзығылар үзін стертюр чебі. Презі ұлығылын тапырзы, на ачыл алнынды, түн чүрек сіпсіқча. Сыйықтар демініпче, іп чүртін арғылыпча, чылпазы олпыстың ұлық на ачылыпс. Шебір кекесесілі марчы дұдыр я, деткілі. Аның немі? Мұнда пішел смалчепс, мұнда сасектор. Мұндартын кейл бұқшылар рейсон сарының соқыр. Кейлшелер кізі толдыры бұқшыпстың. Аның өте үштіп шепс, мұнда екі де өрт. Мұндар аның мұнда, аның соның немі? Өте нәсін асырып шепс бұрынатты. Аның соның немі? Бұл қары тіреп қылырды, үштіп шепс. Я аның немі? Бұл чаланмаларды. Бастап, балғап шепс беде. Ну, өте бірі басшуырлық шепс аның соның. Балғап шепс бері. Олғанар кел шепстің, со садиқтың балылар келген бір сел. Бұлтар келбенір. Немі? Аның еті балғап шепс, мұнда стол талып шепс. Кем нөймағылыр аны? Бұлар шығда чай есік, чай шепс. Мағат мұнда стол талып шепс, толдыра чезіңі. Кезі толдыра отырып шепс. Не адырмал шепс. Аның соның тарасылап шепс нөймәдір. Ол чылпаз нәуінітін қақас чистеріне чезір бәт алғын. Я, абизәкін шепс. Айрын мұңы неме? Шүппің үлік жұтпа айрын мұң. Кенаде қарламышы. Ол пыстың бедуші болсы көй. Ол үлік үлпір шепске. Айрын всегда. Шүттің шай, талғын. Кемнің үрмін бар бұтқақшы. Кемнің нөмен бар бір аяқшылып бері, шыжыңмы. Шыжыңмы толдыры бол шепстің. Мағат бол шепс, мағат ештір бол шепс. Бұди іспілтірі алдағылар бұз көңінің чылызып, бұз алынжы чылпазын танықтып салчалар. Бұстың алды чылпазы тоже кізілер ештіршілер. Бұзның сағысының пар Геннадий Харламович Карамчаков. Ол үгірші болған. Немі ходил сағын малған, што ол чылпазы ештірерге. Книга хығыр болған бұл... Казачинованың, Татарованың, Чылпазының әр книга вицхын, 95 жыларды, я, брошюры анды, немі как раз Чылпазының Валентина Кирилловна, Галина Григорьевна посылғынар хайдың ол немі үлігін хайди ана ештірерге. Ол токсты өнінді апырші немі Хакас Республиканың отделение пар, пригіз пар Российского фонда культуры. Вот олар ол тоқысты апыршылар, хайди біздің неме чүрті бізға, чонның чүрті бізға айлендірерге тадыр неме үлігінерді, прай. Чылпазы, а, тұн байрам уже неме ұтысшы жыл, ұтыстың ұқырықшы жыл, наверное, уже ештіршіпс. Ам чылпазы уже чибіргі жыл ештіршіпс. А пас татар чунның и пасхы үлігінір болғанық. Валентина Кирилловна ол прай Катановтың книгалардың хығырып, ол прай пасалған. Ол прай үлігінірдіңір пасаларға керсаларға календарзы, календарзы ғар, пүл. Немі бұл татар чунның чылыдың күнерінді, наверное, иди пүкетшілер. Сақчылар ол Российский фонд культуры. Епеде правлениезі олар керсалғынар прай аймақтардың кізлерін. Үгірешілерді, хакас тілінің үгірешілері, андар кіргенір культуры тоқчылары. От біздің Палтак ал бар. А анартың анды школады тоқчы Валентина Степановна Тинникова ол правление кірші. А правлениенің үстінде неме комиссия бар по историко-культурному наследию орыстың тілсі. Вот ол андары кірші. И мені тоже Валентина Кирилловна Кирсалтына ол комиссия за.
Булган алдачли, испилтерінде школа, паза, библиотека, клуб, чоның өткін тоқ сапаршалар. Біз испилтеріндегі школының библиотека зынды, пстың чоның үлік нерінің ер чоқ сапаршабыз. Чылпазын хади иртырждың ер улесчебіз. Алдағы библиотека тоғынжызы Валентина Павловна Пабызакова үлік нердің ер кенділер нағылып көзчі. Каждый алырды пасха итлчи, иртрлчи. И по казачинова татарына вот Чылпазы ирге вот хажында схан книгызын данды вот Чылпазы голова года ритуально-обрядовый и календарный праздник тұрыл книгызын көріп, манда садих сценарийлер муж кюрвал истребзе чаровща. И мы дых хакасский календарь, гороскоп, гадание. Мин кюмес шухт перегишем пстын ал библиотек зында мынды книгалар хакас шунын киберлиг ши сазыр ондайлары книгалар үрнемісті сғарылғын. Сғарғынаны темнен Абдинаның Идемешева. Мынды бұл книгады хадия хадық тамық немелері шуның астамық неме Абдылшытқын харты, например, мінді хады неме аттың хады немелер шестамық тұрпазы бұл книгеді көзір мінді еще традициялардан пословицалар, поговоркалар табдырынан может көріп алығы неме чон сұропша көршелер шоқты пергі сақшым бұл Бутанаевтың толы хоры шонның олың пазулу күнерінің неме тоже тузылчып неме клуб тоғынжыларының қады учителер келіп тоже алвачылар бұл книгіні. Бұл пазы пасқы кенділер хостыра піз пос кибір үлікінері бістіңер алғады біліп алчабыз. Анаңар мұнды олың кізілер уже пілчен кізілер бістің уже арызындың уже көпчі оғыл. Анаңар книгалардың тузылыншыбыз. Книгалар бит ученый репасшилер, олар бит неме Катановтан албалчилер, Майнагажевтан албалчилер, Пасхада кезлердан албалчилер. Ол тыгы вектан немес, он доқс вектан неме хайдейштіргенер. А пыстан олу кезлер, олар может кчигдэлэ неме умнапчилер, может абазы джезы чоқтан хайдей болган. Анаңар пры алды беди ештіргенер, пасха алды беди ештіргенер, кем пренеме он тусалган, кем пренеме альжастапсхан, анаңар болчы, что кезлер тфчилер беди. Ну, ол чақсы, пулсы. Бұз үлікінерін танықтерінді, чүштісға керерінді үгірітшілер ұлық тоқ сапаршылар. Оларының пірсі Альбина Михайловна Такаякова. 9-10 жылады ұқ бастапыз біз. Бастағы бізді қақас үлікін школыда ештіген тұн байрым. Алды ештірге біз школының үлікінін арығды ұл бастып, бастағылы біздің үлікін ұлғын. Прайс шон алдағы шылсыған олғынар прайзы кемненіп ол үлікінге но кемнен кіп спрай шоннан тұқырын жылары танысығы біз кейберлердің қақас
стахбахтар огур огурингеннер хакас ойнарн ойнанар огурет кепс хайди огур ойнар ойналш ойнапшалар базе танысханар хакас ибинан киберлернан бул үлүгүн ге бистин улганар угатын кынчалар кимнин чепс шыл дозы кимнин чепс анан шасгыда бистин үлүгүн болша ан базы биз район зарсыкчабыз 2 жыл базынан бистин кылча районда тун байрам дөк ул үлүгүнге биз хынып улганар прайзы хынып кимнин чепс прай дөк тақ бақтар сарназырға абақайлардың конкурсқа кемнен шелер базы бұл хакас ойынларына оғаттың қытшалар олығыстыр біздің қызжы қыздырда дөк халвин жылыр базы біздің жылдың сай естіше біз хакас өлігін бұл жыл базы жылдың Олганара дөктің хатчалар, ол үлігінге дөк ақшалы шаламалар балғып шабыз қазығынарға іштін ұк шеті жасты келіп, істің ұлдық үлігін, олық үлігін ішчі. Сағым читіліні үгіретшілер постчының кибірлеріне үгіретіп отыршыцылар. Олығылар кенделердің қығырып алшыцылар. Мұның алнында ол болғын әсөбіріді түлдің түлге берілжін. Хайпре сөбірілерді ол кейбірамда тұтылча. Көздімге Балтаков алдағы школының үгірітшізін Валентина Степановна Теникованы көп неме үжіз үгірет салған. Сағым ол білістерні бос балаларына бізі үгірінжілеріне четірші. Біз сұрынғанды үйдек тоғыр бұл-бұлбан, бос сағыстарының бідеулескін. Менің үйчім Шалтығымашева Анисия Егоровна. Бір мұң тоқсы жүз, шибіргі тоқсы жылдың төремтіп жоқтын жын. Че пенгі күнді амғы түсті, ана документерін Хасынов көргінді, пішіктерінді басыл біртір, бір мұң тоқсы жүз, шибіргі жылдың төрен жылы. Мұның алынынды бұрынғыды хакас жүнің кейбірлік ұңдайлары бұл жын. Хайдығды немені бостың ар, бостың сөйбірдіңер, Бұстың ұңдай қылық кейбірлерді шазырырғы. Анды ол шазырған ұңдайды, шоның таланы шас көзі өлізі тұтылжан болған. Тасқар сұқсы күзіні көрсалзан, езен әзіп ұлғылырғы керек болжан. Күзіздер алдыры кенінзері ұрты көрбіскі, ұлғылырды ұлғылып жүрірге, қажында күзіздің барсық шоқтызып, ептік ұңдайлығы болырғытып, еді шоқты жаң болған. Хайдың аны үрінген, хайдың ұлғылар аны шоқтан, ол пырай бұл кейбір ұртызымды, пожа жылы пырай орнында отыр жаң, ебір-себірі пырай мені сезініп отыр жаң. Кейбірлер де нашлерге үйін хайы дайландырырға еркізінің атын көтірі алшырырға епшілер дүгіредірге еркізіні ұлғылырға көрідірге шүхтің әзі болшытқын аны көзді ұлғылырға керек че ердегізірге сағынырға керек епшігізі ол Андығы-мындығылы ебаразында хайын жығын емес, бір ай үдір-дөдір, бір сақстығы, бір сөбірілік, бүгінері балаларын зақай ғалындырын аны сезінірге керек, аны тоғы жөпілерге керек. Бір ай пұшоғымны біде бір ай үгіреді сірге жоқты пұлбысым, болғыны кізі позының сағызын позы пілер, позы сезінір. Че сүрт құяғы ол қажында ергізі, че пүнгі Аны бірай өтір-өтір пілісіп, бірігіп шөптесіп шоқтасы, тілде бай болар, ешұртас табих болар, рот табих болар. Бүйін үгінді ротырды бірай шайы тастып, толдыры бірізге чеп, тізіктірді, ойыларды бірай бүдірігі керек, ноғыдан аралдыры.
хан алсын я хакас шоны пик сақстыг болзын, хайға болзын, киртістіг болзын, пост чүрткей бірлерін ротарды тұтып оңынып, епчегізнің қолында, ергізнің қолы ол чүрті ұстап барар болшы. Аны прайчеп ротардың пегінін болғаны фамилия толдырзы, Сергей ханзы, тегірге балырды көдірзы, хакас шоны ұштызы пик болартып сақыншым. Тойлардың еже меже жоқты жан. Хажан кізілерді шиып шызан. Балыңнан тойындарды. Еріп шызлер кізілер боларға керек. Бос шағын туғынары. Ол түсті көп сөбірілік еріп шызлер бол жаңлар. Туғынар бол жаңлар. Бос шоғын қығыр жаңлар. Шалғы кісті шағын етпе жаңлар. Сас тойларды немізі арлық бол жан. Састы олдың тайызы шулжан. Атты қыз туғымызның қарындызы. Қарындыстық бұл жаңмының алдында жон. Қарындыз ат бер жан. Ергізі талан бер жан. Еде бұл біршы. Ауыл састы епшегізнің сазына өр жан. Аның тескер өр жаңыр. А тескер өр жа пихеді тарт. Пик балға шүтті стары пик болжан. Кызның сүстері, кызның сақ стары, ол шылғын чон, ол бірай шақсы сарының, ол болғаны үршеткен ненже үрген сенінді ханжы сас үзін болар. Анды да ол пиктіл жан, аның чіптің балғал жан, тағырал жан, аның соның читірдің ол састы иртінді плат балғап шызан. Ол платы сұрбысқа керек. Иртін дұрызы күнге базыр, күнге көріп, күннен сұрынып, жұртызым бұл жұртты азызынды қыз кізі күнге базыр жа. А ол бірай еді болжан. Аның кертінізі, аның сағызы, аның жұртызы бұл жұртты наң дейдің азыр жа. Әндігі құпекі болжынды қызды базыр жаңыр. Аның ол сазын сайы жа. Аның ол шіпті кесеткін кебазағының етегінді сайып, андаралдыры кейірі салсалып, аны тағырып сәлжан. Ол күнегі өренжі. Аның соның ол сұрт, аны кертінізіне толжан. Күнгі четір емен-емес албейін жылар. Қазақ сұрт шыжан жатшан бұлшылар. Мұның алынды, сен бозыңның олу ғызелі қайды емес албейін қайды еде боларға шарабыс бөлжан. Ол амны сенің пүтшеткен пүтізіңді бірай апын көгінді мен әнім бәде көршем кізілеріне. Нұғыдан арасы аға кізі жоқтыңызы сен сын болды жаңыр. Одыр жоқтың ма? Ол кізіді қайдағыда күз күркелген бозынды аға құдай берші. Алла жер жаян ипірке саға берші ол күзді. Чесен аны бозыңа шетіргелеке. Істің зер алғылыға сен аны пітіртіп сізің. Анды да кізінің істі қыр жағастыншы. Ол қажын кізде талан кіршетсі. Ол түсті ежелір палаларын қадыр жаңыр. Қырс жаңыр, әде болды. Нұғыдың ары Виктор Бутанаевтың кінегізінді шоның жығын анды үс тұранетсі кезек бар. Әде шарабыз, біде шарабыз, біде болды. Қырс жаңыр, қажын сен аны алып алзың, сенің бірай пөтіз оң пектіл барызы, ергізі қырқ жасға, епшігіз елгі жасға. Анды ты кізете немеде ұқтырбасың. Еже бабының пихталаны өлізі жоқ болды, балағатай жасқына кірші, балағатайдың шетір бінші. Вот, нұғыдан ары түренір, сүспектір, сүспектір, олығын-олығыла күшігін айы. Күшігі балардың ол түренің зары үш жас. Шолын пихтапші, үш жас түлісі жеберілші, нұғыдан ары аны арлы жаңыр.
Улпрай, тогда ахтансаном, уланда, улугибелер бульчан, но вот она рафтежас, ус, санпастре, тохсунга, паршатсе, но вот она рахургарга кирак, анде, казинан, хуяга, кюместан, прай, пихтельче, а казинан, читекрести, орхасюк, читекрести, казинан, хуях. А ул пихтел парза, а ул черл парза, вот кызлер парза, ул кызы чоқтопши. Ну, көршеткін кызлер барлар, олар чоқтопшилар. А ул болғанна тігі ротанды кызы бар болжан. А улар амалалын жарл барғанар, олар кызаты көршилар, олар чоқтоп ершилар, а хайки боларға олар болзуық бершилар. Че аны тоғыра кызы болзар оқ болсы, көбізі шақсы болып баршилар. А ротарды Иже апе паллерте пиктежан булганар постар пиктежан булганар постар көрүп сизин жанар оларды жеткендер оларды жокуй жанар а бүгүнкү күндө ул прашырып барган ул бир жерде чогул кызы билби келем кызы билбин жаны Сина бозанын ханжада алуу жасга болсо бирде көрөтпө анын Пихтат барган хайдагда, ну, хадит ергосынан, фундамент или немес ағызы пихтат барган. Аны шоқты заңда, андар алдыр кірзан. Аның ол анда бар, паза ол сенің шоқ анда алдыр неппіз. А сенің талағын шырылыр, деді жан. Олғыны олғылерге неме, а олғызны көріп бәске, вот деді жан. Кенен кізі көріп бәске. Кенен кезінде қомзындыр басқа қадым атап құрыстыржан болдыпсы. Басы кезінде бірде пролы басқа керек. Постылы көрі керек прайны мәне. Улуғы кездердің көп жоғын істерге керек. Ол прай жерді басылып барған. Ол прай жерді бар. Аныңар улуғы кездердің қайтығыда болзы, улуғы кезі қайтытар алдыры Көп немені көр, естіп, я, ол кізі қойақтан барш. Анар қайдығда кізінің, чұтыстың ары кізінің шоғы, ол кізе түгі тұзалық, читерге тұзалық. Мында ғалындағы кейбірлерді шақсыларын тастыбысқа керек, тұдырға керек. Рота айлендірзі, мында кертін істі пихтап жеткінің қолда пих тұдырға керек. Аны арызынды аймақ те басқа кейбірлер толдыры. Че сен позаны шұртыңды, базы позаның қояғынды, паларыңды, ізін істі. Аны позаңа тұзайды, сен позан келістір етіп аларзың. Аның ары мұның алдында ол пихті істі, қояқты. Пірзізге шыңған түйін жоқты, аны пихті ударға керек. А хайдағы сарын сен позың қаншызың, аны сен позың етчезің. Ол позының сөбірізінді, базы ротты, базы сенан ғады ебіркі ұналыстығын кізетің арызынды, хайдесін аны тұтын ұрызың позың, хайда парызың, еде келіс барші. Я, телістір ұдыр-дөдір, ұналыстыр ғады барыр. А керек талырға, керек шоғын аңызы позыға е барпысы. Кізі позын тұтындыған оңды еқ ұстыра. Шылы бірі баршытқан өлі күнлерді, шердің балғалыстығы, тағдың балғалыстығы, суғдың балғалыстығы, шоның кертіңізі алғыстыр, база кепчоқтыр, сөспектірді, прай пасыл барған, аны үттірі, мейстің сирфия, аны оңарзы, Чұртас кізінің толдыры болар, пай болар. Че аны апарырға, көп алтырға керек, шөптезірге, нағылызырға керек жоқ немелерді қиетасы болдырға керек, алынзар парырға керек. А, ол қайдары Хакаш оның алында олығы тоқыз. Олың айлан ет болбысың. Болған өлі күндердің тұзаларын білер керек, оғыдан ол тұзы тұзалық болу керек болған әкізіге. Ам пүйін көкінде пістің алыны пісті алтын аяқ келші. Алтын аяқа толдыры еспай, жасқы піске Хакас жының өлі күнді нақылшы. Ол шейбіргі көрік айының шейбіргі екі күні
менің сағызымды шықты сауып бірген үшке. Хара ақ базы сен кізі позы. Чебірге бірдің, чебірге екі харазына ол үлікін басталар. Чебірге екі өні бұл барыр. Аның тозлар ол. Абет сонды чебірге үші слоға үшке барыпшы. Ең өні чебірге екі келіс барыпшы. Аның ары қажын пөлікіні ертіршетсі. Ол үлікінге пазыр келізі. Олың айылы немес мен чөп андық берігі қазақшым. Кертінерге керек. Қайдағды бозының қиға сақыстарыңны, қайдағды толдырыр немелеріні бозыңа қапшыға шеп алып. Аны сен бөлі күнді құдайға салып бері керексің. Күн бөлі күнді асылшы. Маға аны бір сұрынырға керек. Бүгінгі ученыйлар үлі күнеріне ертіріп, ұлық доқ сетшілер. Мен оларға қосылшым. Оларына аны үшін ұлық ұлыпшым, шарасшым. Мұны мұндар алдыры, олар бір ай мұны бектіп, орынны ғып, шонға тұзылығы еді персаларлар. Че шон мұны көрерге керек, сезінерге керек, кертінерге керек. Құрынып оңынерға керек. Бұз жұның кебірлерін тұдынырға бі, лүкінеріне танықтерға бі, болғын әкізі бозы пөкче. Біз тізін сірірні прайзын, чағдып жатқан чыл базынан алғыстып чабыз.